Бу бүгүҥҥү Zoom көрсүһүүбүт бары кыттыылаахтара дии. Бүгүн оттон бу Чуораанчык оҕо сурунаалын үлэһиттэрэ бу күннэртэн оттон 2021 сыл сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын чэрчитинэн маннык тахсан бэйэтин ааҕааччыларын кытта нэдиэлэ аайы көрсүһэр эмиэ биир туспа былааннаах үлэни саҕалаан эрэр. Ааспыт сырыыга биһиги доруобуйа ыйынньыгын туһунан кэпсэтиини тэрийбит эбит буоллахпытына, бүгүн биһиги кэпсэтиибит тиэмэтэ «Ситиһиигэ сирдиир үтүө тыллар» диэн диэн тиэмэлээх барыаҕа. Бу кэпсэтии Таатта улууһун педагог-психологтара Ольга, Ольга Спартаковна Дьяконова уонна Саргылана Константиновна Миронова оҕо сыалын-соругун ситиһэригэр туһаайан оҥоһуллубут ааптарскай үлэлэрин тула кэпсэтии, санаа атастаһыыта буолуоҕа. Онон оттон бүгүҥҥү кэпсэтии сүрдээх оттон сэргэхтик, сонуннук барыа диэммит биһиги бигэ эрэллээхпит. Кэпсэтэр темабыт эмиэ сүрдээх актуальнай. Бүгүҥҥү оттон биһиги оҕолорбутугар сүрдээх наадалаах тиэмэ. Онон былаан оттон уонна биллэн туран бу кэпсэтии кэнниттэн бу бүгүҥҥү Zoom кыттыылаахтара биһиги ааҕааччыларбыт, педагогтарбыт, иитээччилэрбит эһиги хайаан даҕаны туох эрэ саҥа толкуйу үлэҕитигэр саҥа хайысханы тобулан бу түһүлгэттэн тахсыаххыт диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Сөп билигин кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ Чуораанчык сурунаал ахсыс нүөмэригэр бэчээттэммит Дьыбытаатта улууһун психологтарын ааптарскай үлэлэрин туһунан кэпсиир кылгас видеоролигы көрүөххэйиҥ. Афанасий, пожалуйста, видео номер один. Күндү оҕолор, эһиги иннигитигэр ис туругу бөҕөргөтөр анал сүбэ карточкалар. Олох киэҥ аартыгар үктэнэргэ, олоххо бэлэм буоларга, ыгым кэмнэргэ хайдах буолуохха, ханна барыахха, тугу талыахха диэн уустук ыйытыкка хоруйдуур сүбэ-ама, көмө-тирэх карточкалары бэлэх уунабыт. Туһалыа диэн эрэнэбит. Үөрэх үксүүрүгэр өйгүт кыайарынан үлэлэһиҥ. Анемподист Софронов Алампа, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ. Өскө наһаа күүскэ кыһаныаҥ, баҕарбыккын толоруон, санаабыккын оҥоруон Петр Тобуроков, саха народнай поэта. Ким баай дууһалаах, ол бараммат баайдаах. Мин эрэлим улахан, мин эрэлим сырдык. Леонид Попов, саха народнай поэта. Дьон эрэлэ, итэҕэлэ, эн бүдүрүйбэт тирэҕиҥ. Ону хаһан да түһэн биэриэ суохтааххын. Борис Федорович Неустроев, Мандарус, Саха сирин аатырбыт тимир ууһа, норуот маастара, Духовность академиятын академига. Кырдьык кылыс, уот болот, киһи көтөр кыната. Кырдьык эрдээх дьон дьоло, кырдьык сайдыы ырыата. Семен Данилов, саха народнай поэта. Доруобуйа курдук сүдү баайы, харыстыахха күнүн аайы. Иван Федосеев Даусо, поэт, прозаик, тылбаасчыт, литературнай критик. Талаан үрдүккэ үтүөҕэ ыҥырар, норуокка туһалыыр үрдүк аналлаах. Софрон Данилов, саха народнай суруйааччыта. Иллээх киһи элбэҕи айар. Иван Мигалкин, саха народнай поэта. Үйэн оҥордулар Дьяконова Ольга Спартаковна, психолог, Таатта улууһун үөрэҕин управлениетын специалиһа, Миронова Саргылана Константиновна, Таатта лицейин педагог-психолога. Сөп, итинник биһиги ити бу Таатта улууһун педагог-психологтарын үлэлэрин туһунан ити кылгас видеоролигы көрдүбүт. Уонна бу үлэ уопсайынан биһиги сурунааллар биһиги сурунаалбытыгар хайдах бэчээттэммит историятын туһунан оттон кэпсээн кылгастык билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Сонун оттон бу хас биирдии нүөмэр нүөмэри биһиги таҥан талан оҥорорбутугар биллэн туран бастакы уочарат биһиги ааҕааччыларбыт баҕаларын, кинилэр туохха ордук наадыйалларын биир бастакынан учуоттуубут. Биһиги ааҕааччыларбыт диэн алын кылаас үөрэнээччилэрэ уонна оҕо саадын дыгар сылдьар хаастаах оҕолор дьэ онон биһиги ааҕааччыларбыт оҕолор буолаллар. Онон оҕолорбутун элбэхтик кэтээн көрөбүт, кинилэр тугу интириэһиргииллэрин чинчийэн, ырытан ити кэпсиибит. Ону холобура туох диэн баар дьэ холобура мас ууһа хаамай сүрүн туттар тэрилэ материала мас буолар. Онон кини маһын төһөнөн үчүгэйдик туттар материалын билэр даҕаны соччонон хаачыстыбалаах үчүгэй тутууну оҥорон таһаарар. Дьиһин эмиэ ону кытта тэҥнээн көрдөр буоллахха, биһиги бэйэбит ааҕааччыларбытын төһөнөн дириҥник, төһөнөн үчүгэйдик билэбит даҕаны, соччонон кинилэргэ тиийимтиэ бу сурунаал бородууксуйатын оҥорон таһаарабыт диэн сыалы-соругу биһиги биир бастакынан тутабыт. Сөп. Ону буланна билигин оттон оҕолорго билиҥҥи оҕолор олох атын, туспа толкуйдаах оҕолор, онно кинилэргэ буланна мотивация диэн тылы кинилэр күннээҕи олохторугар элбэхтик туһаналларын, утуйар ороннорун үрдүгэр, уруоктарын ааҕар остуолларын муннугар, маннык киһини мотивациялыыр, сыалын-соругун ситиһэригэр диэн дьэ өйдөөх тыллары суруйбуттарын биһиги, суруналларын биһиги элбэхтик көрбүппүт, уонуттан төрөппүттэр даҕаны өттүлэриттэн эмиэ инник этиилэр киирэллэр этэ. Онон дьэ ити толкуйу биһиги хайдах гынаммыт ааҕааччыларбытыгар сөп түбэһиннэрэн сурунаал киэбигэр киллэриэххэ сөбүй диэн толкуйдуу сылдьар кэммитигэр ровно бу Таатта улууһуттан Ольга Спартаковна уонна Саргылана Константиновна үлэлэрэ биһиги электроннай почтабытыгар тиийэн кэллэ. Биһиги маннык үлэлээхпит, бэчээттиниэхпитин баҕарабыт, хайдаҕый, тугуй диэн. Дьэ, онтон саҕаланан ити биһиги бу психологтары кытта олох үлэлэһэн, бэйэ-бэйэбитин идеяларбытын атастаһан, оттон билигин ити WhatsApp нөҥүө, Instagram нөҥүө социальнай ситим нөҥүө иһитим сибээс түргэнник барар буолан ити чааһыгар биһиги ыарахаттары көрсүбэтэхпит. Онон билигин видеороликка эһиги болхойоҥҥут көрбүт, бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Суруйааччылар ити үйэлээх этэн хаалларбыт үтүө тылларыттан таҥыллан тахсыбыт. Дьэ ону хайааммыт биһиги оҕолорго сөп түбэһэр гына дьэрэкээн ойуулаан, уонна ити саха хаамай, оттон сүмэ классик суруйааччыларбыт портреттарын көрдүгүт, кинилэр черно-белай борустуой буотахтар, барыта оҕоҕо сөп түбэһэр гына уруһуйдаммыттар. Бу портреттары биһиги сурунаалбыт худуоһунньуга Алена Юрьевна Арсентьева уруһуйдаабыта. Кини итини оҥороругар бэйэтэ туспа анал программаны баһылаабыт худуоһунньук. Онно эбии өссө буоллун диэммит тэҥ буоллун диэммит Ольга Спартаковна уонна Саргылана Константиновна портреттарын эмиэ уруһуйдаан таһаардыбыт. Хаацканы наһаа сэргээбиттэрэ. Онон билигин кылгас соҕустук биһиги бу портреттары хайдах уруһуйдаан таһаарбытын туһунан Алена Юрьевна Арсентьеваҕа биһиги худуоһунньукпутугар билиһиннэригэр тылы биэриэххэ. Оттон мин бу портреттары Photoshop диэн программаҕа уруһуйдаабытым. Компьютерга ол. Онно сорохторун били черно-белый хартыскаларыттан краскалаан диэбит курдук уруһуйдаабытым бэйэм. Уонна мин биһи санаабытыгар бу маннык портреттар материалы оҕоҕо үчүгэйдик усваивайдыр. Алло, иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр Алена. Үчүгэйдик усваивайдырга көмөлөһөллөр дьаһаныбыт. Тоҕо диэтэр били чэ бу портреттары көрөн билэр бу дьоннор эмиэ Дьэрэкээн, чугас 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 соҕус буолар курдук оҕоҕо эмиэ дьоннор эбит мин курдук чэн билэригэр көмөлөһөр гына. Саха литературатын кини ордук чугастык ылынарыгар бу Алена Арсентьева ити уруһуйдуур инник портреттара оҕоҕо подачата эмиэ хаҥа, сонун, интэриэһинэй диэн оттон элбэх биһиги ааҕааччыларбыт, төрөппүттэрбит эмиэ учууталларбыт санааларын тиэрдэллэр. Алена махтал кыттыспыккар. Аны былаача портреттарбытын оҥордубут. Аны оҕоҕо олох болҕомтотун тардар гына хайдах гынаммыт биһиги дизайннаан, киэргэтэн, симээн да биэрэбит диэн толкуйга биһиэхэ оттон бу журналбытын киэргэтэр, ойуулуур дизайнербыт Надежда Анатольевна Сидорова итиннэ үлэлэспитэ. Кини эмиэ билин бэйэтин санаатын бу туһунан кылгастык этэригэр биһиги көрдөһөбүт. Наденька. Для меня это был новый опыт. Каждую карточку придумывать под текст. И мне понравилось. Инстаграм, социальнай ситим били маннык тугунан диэммит биһигиннэ эмиэ бастакы уочарат көрбүппүт Ага. Разные варианты. Аха. Посовременнее уратааппыт. Аха. Оҕоҕо эмиэ тиийимтиэлээх, туохтаах дьэрэкээн, ордук эмиэ туох били аныгы олоххо эппиэттиир холобура литература буолла даҕаны ааҕыы нуднай баҕайы диэн оҕолорго оннук өйдөбүл баар билиҥҥи оҕолорго сөп. Ону хайдара ону наһаа онно маннык вникайдаабакка хада чэпчэкитик, кыраһыабайдык литература диэн кырдьык бу ааҕыы, сэргэх буоллун диэн эмиэ хадырны сыһыара сатааммыт туппуппут бэтте дии. Сөп. Аны буоллаҕына, ото салгыы биһиги кэпсэтиибитигэр Саха Республикатын народнай поэта, оҕо суруйааччыта Иван Васильевич Мигалкин холбоһор. Ону билин хайыам иннинэ була мин видеоны холбуохпут иннинэ Иван Васильевич бу карточкаҕа эрэллээх киһи элбэҕи айар диэн үйэлээх үтүө тылын ааптардар киллэрбиттэр. Киирдэ уонна буларын маннык гынан Иван Васильевич бэйэтэ манна наһаа сэргээн дьэ оҥорор да буолар эбиттэр, ааҕар да буолар эбиттэр. Сакыр саха литературатын сэргии учууталлар баалларын тухары бу биһиги суруйбуппут баччалаах элбэх айымньыбыттан, кинигэбиттэн дьэ бэдди даҕаны булбуттар оҕоҕо сөптөөҕү. Ол иһин учууталлар диэн бааллар эбиттэн эмиэ бэйэтин наһаа үчүгэйдик олох үөрэн-көтөн бу сурунаалын кэлэн атыылаһан илдьэ барбыта. Онон билигин Иван Васильевиһы холбуоххайын, истиэххэйин. Афанасий, видео номер 2. Кэскил оҕо издательствотыгар эдэркээн сааспыттан сыһыаннаахпын диэххэ сөп, оҕолорго аналлаах айымньылары суруйабын. Бу соторутааҕыта Чуораанчык сурунаал ахсыс нүөмэригэр үөрэххэ, билиигэ угуйар, ситиһиигэ сирдиир үтүө тыллар диэн Ольга Спартаковна Дьяконова Таатта улууһун үөрэҕин салаатын исписэлииһэ, психолог уонна Таатта лицейин педагог-психолога Саргылана Константиновна Миронова биһиги биллиилээх дьоннорбут үтүө кэс тылларын кытта кинилэр мөссүөннэрин уһуйдаан таһаардылар. Бу оҕо литературата сайдыытыгар үөрэтэр учууталларга, оҕолорго маннык таһаарыы үчүгэй диибин, ол бэйэм киирбиппинэн диэн буолбатах. Бу киирбит суруйааччыларга уонна саха киһитэ барыта билэр Мандар Ууһугар мин сүгүрүйэр дьонум. Манна Анемподист Софроновтан биир тыл эттэххэ, Анемподист Иванович Софронов Алампа саха улуу поэта. Кини ссылка барарыгар бэйэтин доҕотторугар бэлэхтээбит олоппосторуттан биирдэстэрэ мин баар суруйар олоппоһум буолар. Маны тэҥэ Бүөтүр Тобуруокабы, Сэмэн Даниловы, Софрон Даниловы, Леонид Попову, Иван Федосеевы кытта ыкса алтыспыт диэбит. Ол туһунан бэйэм кинигэ кинигэбэр кинилэр тустарынан бааллар. Бу оҕоҕо аналлаах этиилэри оҕо ааҕыытыгар, оҕо литератураны өйдөөһүнүгэр ис киирбэх тылларынан оҕону оҕо майгытын-сигилитин үчүгэйдик билэр буоланнар суруйуулара билигин даҕаны киһини киһи болҕомтотун тардар. Дьэ холобур бу Таатта улууһун психолога Ольга Спартаковна уонна Саргылана Константиновна. Мин санаабар, олус интэриэһинэй тугу таһаардылар, кырачаан кинигэ да диэххэ бу кырыйдахха бэйэтэ кыра кинигэ буолар. Бу маннык салгыы Чуораанчыкка бэчээттэнэрэ буоллар, аанда суруйуулара эрэ диэн буолбакка, кинилэр этиилэрэ хас биирдии оҕоҕо үтүө өйдөбүлү уһугуннарар. Ол билиҥҥи Попов этэр мин эрэлим улахан, мин эрэлим сырдык диэн. Киһи туохха барытыгар сырдык эрэллээх буоллаҕына улаханы ситиһэр. Онтон Сэмэн Данилов эппит Киһи көтөр кыната, кырдьык, эрэллээх дьон дьоло сайдыы ырыата диэн. Бу этэн кэбиспиттэрэ күүһүн дии саныыгын. Онтон Мандар Уускаба дьон эрэллээх эн бүдүрүйбэт тирэҕиҥ, ону хаһан да түһэн биэриэ суохтааххын. Дьону итэҕэйэрин тухары эн тыыннаах хаама сылдьаҕын, дьону итэҕэйэрин тухары эн үтүөнү саҕаҕын, Дьон баар буоллаҕына, эйигин итэҕэйэр буоллаҕына, кинилэри итэҕэтээри эн элбэхтэ үлэлиигин, айар үлэҕинэн олоҕу киэргэтэҕин. Махталы кытта. Сөп, Иван Васильевич курдук эһиги үлэҕитигэр инник улахан үрдүк үчүгэй сыанабылы биэрбит, биэрбитин иһиттибит. Аны баланыттан бу автордар уйулҕа үөрэхтээхтэрэ Онон оттон биһиги хайаан даҕаны бу үлэни эксперт быһыытынан сыаналыырыгар анал үөрэхтээх эмиэ психолог киһиттэн, эмиэ специалистан эксперт быһыытынан санааҕын тиэртиэми көрдөспүппүт. Онон бүгүн оттон бу авторскай үлэҕэ эксперт быһыытынан бэйэтин санаатын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай институт, университет психология институтун доцена психология, психология билимин хандьыдаата, түөрт оҕолоох эдэр ийэ Мария Семеновна Нафанаилова санаатын үллэстибитэ. Саргылаана кыыһа. Дьэ, баһаалыста микрофоҥҥутун араараҕыт то мэһэйдиир дии. Ага. Афанасий, пожалуйста, видео номер 3 включаем. Үтүө күнүнэн мин бу Дьяконова Ольга Спартаковна, Миронова Саргылана Константиновна уонна Чуораанчык проектарын мотивационнай карточкаларын наһаа сөбүлүү, сэргии көрдүм. Бэйэм психолог идэлээх коуч идэлээх буоламмын бу дьон мотивациятын кытта наһаа үлэлэһэбин. Ол иһин буоллаҕына ол сылга бэккэ диэн эппиэттиир проект быһыытынан көрдүм. Бу аатыгар да баар дии үөрэххэ билиигэ угуйар, ситиһиигэ сирдиир үтүө тыллар диэн оруобуна сөп түбэһэллэр. Киһи мотивациятын били көтөҕөр уонна санааны бөҕөрдөр бөҕөргөтөр тыллар дии саныыбын уонна оруобуна бу оҕо возраһыгар маннык опора курдук наада буолааччы. Улахан дьоҥҥо опората били бэйэтин иһигэр баар буолар, онтон оҕо иһин биир внешний ол аата тас опораны көрдүүр. Аһаа ол онно ити тыллар наһаа сөп түбэһэллэр дии саныыбын. Уонна холобура патриотическай өттүнэн бу карточкалар эмиэ үлэлэһэллэр да бу суруйааччыларбыт охтуллара били көмүс цитаталара диэн буоллахтара дии да ол үчүгэй баай уонна ити олох сыаннастара Билигин биһи олохпут наһаа уларыйан иһэр, киһи сыаннастара эмиэ уларыйаллар, ону бу карточкалар били киһи вечный сыаннаспытыгар төнүннэрэр төнүннэрэллэр. Холобур ити дьону-сэргэни кытта алтыһыы, бэйэҕэ итэҕэйин бэйэҕэ итэҕэйиини, үөрэх-билии баайын, кырдьык кырдьык туһунан, эрэл туһунан да баҕа санааны хайар баҕа санаа туолуутун игин туһунан үчүгэй баа карточкалар дии санаатым. Аны оформлениета эмиэ. суолталаах дьэ. Холобура, оҕо маннык кыраһыабайы сөбүлүүр уонна хайдах эрэ моднай диэн курдук в тренде оҥоһуллубут карталар диэн көрөбүн. Наһаа үчүгэй проект, онно өссө даҕаны бу маннык карточкалар баар буолаллара эбитэ буоллар диэн баҕанаалаахпын. Баһыыбаларын. Итинник. Аты бу карточка хайдах оҥоһуллан тахсыбытын, биһиги ааҕааччыларбытыгар хайдах тиийбитин туһунан чэ бары өттүттэн көрөммүт бу кылгас кэм иһигэр ырытыстыбыт, кэпсэттибит, иһиттибит. Дьэ ол кэнниттэн билигин тылы ааптардарга Ольга Спартаковна Дьяконоваҕа уонна Саргылаана Константиновна, Константиновна Мироноваҕа биэриэххэ. Үтүө күнүнэн, дьэ кэпсээн, биир идэлээхтэргитин кытта санааҕытын үллэстиҥ. Үтүө күнүнэн. Аха. Оттон бу оруобунчук биһиги бу маны оҥорон саҕалыырбытыгар историяны таарыйар буоллахха, саас арай эпид ситуация буолан дьиэҕэ олоруу буолла. Оруобунчук соседтыыбыт. Аны төбөбүтүн холбоон тугу эрэ оҥоруоххайын оҕолорбутугар таах олорботуннар диэн толкуйга киирэммит бу маннык махтал карточкалары аффирмационнайдары, мотивационнайдары оҥорорго санааҕа киирбиппит. Уонна өссө даҕаны маннык ыытан бараммыт бэйэм да эмискэччи соһуйбутум. Хайдах эрэ маннык эһигини ыытарга маннык сананан бараммыт кырдьык ыытыахха диэн санаа киирэн ылбыта. Уонна билигин наһаа наадалаах дии бу билиҥҥин ситуацияҕа диэн кэпсэтэн бараммыт ыыппыппыт. Уонна маннык бу холобура Чуораанчыкка обращайся гыммыттан наһаа үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ бастакытынан бу уруһуйдааһыннара, бу дизайн ол хайдах оҥороллор ини дии диибит, кэпсэтэбит. Уонна көрөн бараммыт олох просто олох Туохпутун дии наһаа үөрбүппүт олох. Маннык эрэ буолуо диэммит өйбүтүгэр этэргэ дылы хайаабакка мантан биһи тирэх ыламмыт олох этэргэ дылы тутардаах буоллубут диэммит наһаа үөрэбит. Киһи холобура үлэтигэр маннык карточкалар наһаа көмөлөөхтөр. Биһи психологтар буолан тураммыт киһи оҕоҕо туох тирэх буолуон сөбүй диэн кырдьык ити тас эйгэттэн оҕо көрдүүр уонна улахан да киһи хороҕор буолар. Онон булаҕана бу ис туругу бөҕөргөтүүгэ уонна тирэхтээх буоларга ыгым кэмҥэ сүбэ-ама буолуон сөптөөх карточкалары айарга толкуйга киирэммит. Хата эһиэхэ даже бу маннык хакаастаан ылбыппытыттан наһаа үөрэбит. Эбии эттон устууканы хакаастааммыт баара-суоҕа мөһөөхтүүрэ биирдии журнал. Онон буллаҕына хас биирдии да киһи маннык оҥостон холобура эмиэ эһиэхэ таҕыстаҕына эмиэ олох наһаа үчүгэй наһаа абыраллаах уонна киһи бэйэтин үлэтигэр холобура тирэх буолар эбит. Уонна киһи кынаттанар. Саргылана Константиновна эмиэ бу карточкалар ылан наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Дьэ бу биһиги уруккаттан баҕаһына курдук дьэ сылдьыбыппыт сылдьыбыппыт. Онтон ол сылдьан бараммыт бу дьэ хас туох буолбутугар карантин буолбутугар олороммут оҥорбуппут. Ол оҥорон баран балана онтуйбутун дьэ хайдах таһаттарабыт диэн токуй бөҕө түспүппүт. Ол түһэн баран бу биһиэхэ бу баҕа санаабыт олоххо киирэригэр бу Чуранчык сурунаал олох наһаа улаханнык көмөлөстө. Эп олоххо киллэрэн биэрдэ диэххэ сөп. Эп уонна бу кырдьык наһаа үөрдүбүт, онон бу Чуранчык сурунаалга наһаа улахан махталлаахпыт. Эп аны былана мин бу карточкалары ылан бараммын билигин үлэбэр туһана сылдьабын. Педагог, психолог буоларым быһыытынан мин внеурочнай занятиеларга бу карточкаларбын оҕолорго көрдөрөммүн, видеонан ыытаммын, кинилэр булан эмиэ көрөллөр, үөрэллэр аҕай. Уонна булана итинтэн кинилэр бэйэлэрэ сөбүлээбиттэрин талан ыланнар, эссе быһыытынан миэхэ суруйан ыыталлар. Ону мин буланна биир маннык эссени, отон биир маннык отрывогы ааҕан иһитиннэриэхпин баарабын. Доруобуйа туһунан. Доруобуйа киһиэхэ кырдьык кыһыл көмүс кылаат. Саамай сыаналаах сүдү баай буолар. Доруобай эрэ киһи бу олоххо толору дьоллоох буолар. Доруобуйатын хааччаҕа суох киһи олоххо баҕатын толору ситиһэр кыахтаах. Эрэл эрэ наада. Онон биһиги күннэтэ доруобуйабытын харыстыах тустаахпыт. Ити биир оҕо итинник суруйан ыыппыта. Ити курдук оттон хас биирдии оҕо бу карточкалар талан бэйэтин санаатын суруйан ыытар. Онон наһаа наһаа көмөлөөх буолла диэммин ити астынаҕа иһирдьэбин. Онон инникитин бу былааннар элбэхтэр. Бу оҕолор үтүө тылларга үөрэнэн бэйэлэрин халхыы айар дьоҕурдарын эмиэ сайыннарыахтара дии саныыбын. Уонна бу Чуораанчык оҥорбут карточкалара дизайна наһаа үчүгэй. Наһаа кыраһыабайдар уонна ханна даҕаны маннык суох, наһаа үчүгэйдэр уонна сахалыылар. Онон биһиэхэ оҕолорбутугар наһаа тиийимтиэлэр. Сөп. Онон эһиэхэ улахан махтал. Мин буллаҕына бу билигин центр социальной психологической поддержки баарбын. Ону кэлбит оҕолорбор холобура туохтарбар манна кырыйталаан бэлэмнээн бараммын бэлэхтиибин. Онон наһаа үөрэллэр, тутуурдаах бараллар буллаҕа дии. Уонна били кинилэргэ оруобунчук таарыйар ханнык эрэ иһин биир кыһалҕаларын кинилэргэ сөп түбэһэрэ барытыгар универсальнай баҕайыбыт киһи хайдах баар туһанар. Ол иһин уонна сорохторго маннык бу дистанционнай үлэ кэмигэр сорохторго ити видео наһаа үчүгэй буолла диэн. Олох ити видео штрих-кодунан киирэрэ олох мастан аудио ыытарбытыгар эмиэ ой ой бөҕөтө буолбуппут хайдах хайдах журналга ол хайдах киирэрий дии Онкобут наһаа үчүгдүк тахсыбытыттан олох ютубка уже тутан хаалларбыт эмиэ баар диэммит олох үөрэбит аҕай. Наһаа махтал улахан улахан. Дьэ. Кэпсэтиигэ оттон биһиги хайаан даҕаны ааҕааччыларбыт санааларын эмиэ истиэхпитин баҕарабыт. Мануба биһиэхэ Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ Күннэй Дьяконова уонна үһүс В кылаас үөрэнээччитэ Айхан Дьяконов кыттыыны ылаллар. Кинилэр оттон бу сурунаал туһунан бэйэлэрэ кылгастык санааларын устан ыыппыттар. Аны холбоон истиэххэйин, көрүөххэйин оҕолорбутун. Кылааска үөрэнэбин. Мин бу чуораанчык туһугар суруттарбытым. Бу хаһыат кэлбитигэр мин наһаа үөрбүтүм. Мин бу кинилэри ааҕабын. Туһалыыллар Биһиги Чуораанчык журналга суруттарабыт. Мин Чуораанчыгы сөбүлээн ааҕабын. Журналга тахсыбыт карталары сөбүлээтим. Карточкалары доҕотторбор бэлэхтээтим. Олус туһалаах карточкалар. Дьэ, итинник кылгастык чувстван ыыппыттар. Сөп. Дьэ, билигин оттон биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги издательствобыт директорыгар бу биһиги Чуораанчык, Колокольчик журналлар Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын иһинэн бэчээтинэн тахсаллар. Онно биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт директорбытыгар Ольга Ивановна Семеноваҕа. Үтүө күннээн күндү биһиги коллегаларбыт, үөлээннээхтэрбит, бииргэ үлэлиир ытыктабыллаах педагогтар, эдэр педагогтар, төрөппүттэр. Оттон бастатан туран этиэхпин баҕарабын, бу маннык эфирдэри Zoom-ҥа, Skype-ка эфирдэри бу Чуораанчык сурунаал эһиги үлэҕитин атын эһиги коллегаларгытыгар тарҕатар сыалтан туһалаах буоллун диэн оҥорон саҕалаата. Тоҕо диэтэххэ, хата, били куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ диэри бу информационнай технологиялар ньымаларын, сервистары түргэн баҕайытык бары туһана үөрэннибит, хаһан даҕаны туһаныа суох курдук этибит. Аһа, биһиги ытык саастаах дьоммут эмиэ Түргэн үлүгэрдик сорохторо баҕас биһигиннээҕэр түргэнник мынан туһанар буолбуттар быһылаах. Онон мин эһигини эҕэрдэлиибин. Бу маннык чуораанчыктыын урут туруккаттан эһиги үлэлииргит өссө киэҥ махталы уонна өссө киэҥ далааһыннаах буоллун диэммин, махталы ыллын диэммин. Тоҕо диэтэххэ, Бу Таатта улууһугар олорор уйулҕа үөрэхтээхтэрэ, иитээччилэр уопуттарын баҕар Орто Халымаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, атын да эһигиттэн ыраах сытар улуустарга үчүгэй баайытык туттар буолуохтара. Тоҕо диэтэргин, бу оҕоҕо сыһыаннаах билигин матырыйаал элбэх эрээри, Бу ииччэх-бааччах курдук интернет эйгэтиттэн булан туһанарга киһи этэҕэл, итэҕэлин уонна эрэлин ыларга сүрдээх уустук. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии төрөппүт билигин оҕото ситиһиилээх буолуон баҕарар. Хас биирдии төрөппүт оҕото уйулҕата чэбдик уонна бигэ тирэхтээх буолуон баҕарар. Ол иһин биһиги педагогика уонна методика ньымаларыгар олоҕурбут матырыйааллары Чуораанчык сурунаалга өссө элбэтэн, өссө кэҥэтэн уонна бу кинилэр Россия үөрэхтээһинин тиһигэр киирэллэрин ону хааччыйыахтаахпыт. Ол эбэтэр саха тылын бу төрүт омук уруккуттан хаҥарар тыла эрэ курдук көрбөккө, бу саха тылын Россия киэҥ араҥатыгар тарҕатар уонна бу тылынан саҥарар оҕолор, бу тылынан саҥарар учууталлар, иитээччилэр, төрөппүттэр туох эрэ этэрдээхтэр уонна туох эрэ кистэлэҥнээхтэр диэн таһымҥа таһаарар биһи ытык иэспит. Тоҕо диэтэххэ, автономияны ылбыппыт 100 сыла чугаһаата. Сурукка, бичиккэ, бэчээт эйгэтигэр сыстыбыппыт эмиэ үйэ кэриҥэ кэм буолла. Онон биһиги бу үөрэхтэммиппитин уонна үөрэҕи ылар кыахтаах омуктартан биир бастыҥнара буоларбытын биһиги улаханнык доргуччу этэр кэммит кэллэ диэн мин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин билигин көрөргүт курдук биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев үөрэхтээһин салаатын бу үчүгэйдик өйөөбүтүн, ылсан өйөөбүтүн стратегическай сыал-сорук быһыытынан государственнай программалары олохтообутун түмүгэр саха оҕолоро араас омук сирдэригэр олорор уонна үлэлиир кыахтаннылар. Бастаан Михаил Ефимович бу маннык быһаарыыны ыларыгар бу маннык диэн этэрин өйдүүбүн. Мин онно оскуолаҕа улахан кылааска үөрэнэр этим. Кини этэр этэ, саха бэйэтин сэнэниэ суохтаах уонна атын омуктартан ханан даҕаны хаалсыбат буоларын бигэтик өйдүөхтээх диэн. Ол 30 сыл ааста ол кэнниттэн. Ол иһин былаана билигин саха ыччата кырдьык оннук кыаҕырда уонна тэнийдэ аан дойду үрдүнэн. Билигин биһи сыалбыт-сорукпут диэн ол дойду аан дойду араас муннуктарыгар киирбит ыччаттарбыт оҕолорун төрүт культураҕа, төрөөбүт айылҕаттан ылбыт, сомсубут баайдарыгар-дуолларыгар өй-санаа эт-сиин өттүнэн төннөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол аата саха тыла бу саха сиригэр эрэ буолбакка, саха ханна тиийбит сиригэр кытта баар буолуохтаах дии. Ити биһиги улахан сыалбыт-сорукпут. Онтон ону биһиги үөрэҕириини кытта, науканы кытта ыкса доҕордостохпутуна уонна кинилэр сайдыыларын тэҥэ салгыы бардахпытына биирдэ эрэ хачыар кыахтаахпыт дии. Биһи билигин өйдүүбүт, биһи бары үөрэҕи бу 30 сыл иһигэр ылбыт дьоннор билигин үксүн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ол аата биһиги республикабыт эрдэттэн ылбыт бу сыалыгар-соругар сөп түбэһэммит төрөөбүт дьоллоохпут. Онон ол иэһи күүһү, били кавычкаҕа эттэххэ иэһи күүһү төнүннэрэр кэммит, ол иһин бу маннык өйдөөх-санаалаах халайтаран үлэлии сылдьабыт. Онтон национальнай бэчээт туһунан этэр буоллахха, бу биһиги оҕолорбутун ийэ тылга үөрэтэр биир саамай туох араата соҕотох ньыма да диэтэхпитинэ биһиги сыыспаппыт буолуо. Тоҕо диэтэххэ нэһилиэктэргэ, улуус кииннэригэр, куораттарга, ол аан дойдуга да сылдьар оҕолорбутугар бүччүмнүк ийэ тылы иэр иҥэриэн сөп. Уонна бу кыра-кыра Биһиги билигин нэһилиэктэрбитигэр баар аҕыйах оҕолоох группаларбытыгар ордук бу сурунааллар көмөлөһөн төрөөбүт тылынан хаҥарарга үөрэтиэхтэрин сөп. Мин эмиэ инник саныыбын. Уонуттан бу кэнники кэмҥэ биһиги балаҕан ыйдааҕы нүөмэрбитигэр тахсыбыт холобур эт-сиин каартата диир биһи доруобуйаҕа сыһыаннаах карточкаларбыт. Хомойуох иһин билигин оҕолор күннэтэ туттубат тыллара наһаа элбээтэ. Бэйэлэрин эттэрин-сииннэрин били эпиккэ диэри уллуҥах-уоҕа ханнан баарын билбэт кытта буоллулар диэххэ сөп. Бу холобур бу тобук уҥуоҕа, хары уҥуоҕа диэни кытта ыарырҕатар удумаҕалаппат оҕолор бааллар. Онуттан биһиги бу сурунаал нөҥүө тиэрдэбит уонна бу манна тарҕатабыт диэн бэйэбит үлэбитин сыаналыыбыт уонна эһиги онно көмөлөһөргүтүгэр биһи улаханнык махтанабыт. Бу Чуораанчык сурунаал былырыыҥҥаттан 28 страницаттан арый халыҥаан кварталга биирдэ 46 страница буолан таххар дии. Ол иһин биһиги эмиэ хахалыы хаҥабыт арый элбээтэ, арый кыратык да буоллар элбээтэ. Онон бу сурутуубут холобур оҕо аахпат буолла дииллэр эрээри, төрөппүт төрөөбүт тылга төннүүтэ уонна төрөөбүт тылынан саҥарар, санаатын сайа этэр оҕону иитэн таһаарарга сүрдээх интэриэстэннэ. Били бу маннык аан дойдуга буола турар цифровизация үйэтигэр киһи соһуйара диэн бу биһиги пандемияҕа баран бараммыт сыл иккис аҥарыгар биһиги наһаа эрэйдээхтик хурутууну хомуйааччыбыт. Оҕо сааттара били сайыҥҥы өттүгэр сабыллар буолан, оскуолалар каникулга барар буоланнар, бу икки сыл иккис аҥарыгар сурутуу наһаа эрэйдээхтик уонна ыараханнык барааччы. Онтон быйыл бу пандемияҕа баран бараммыт, былырыыҥҥы былырыыҥҥыны кытта холоотоххо 35% хурутуубут үрдээтэ. Онон биһиги наһаа үөрэн олоробут. Бу ыам ыйыгар оннук статистика били хурутуу хыпараларын ылан бараммыт наһаа үөрбүппүт. Ол үөрүүт билигин да ааһа илик. Онон бу хаҥа дьыл дьэ били эппиккэ диэри Дарья эмээхсин остуоруйалыыр кэмнэрэ чугаһаатылар. Онон кыһын бу хаарбыт үллүктээн тыйыс тымныыбыт дьиэҕэ-уокка хаайар кэмигэр ити көрдөрүүнү өссө тупсарыахпыт диэн биһи эрэллээх олоробут. Тоҕо диэтэххэ, бу Чуораанчык уонна Колокольчик сурунааллар, Кэскил, Юность Севера хаһыаттар былааннарын биһиги сыл инниттэн таҥар практиканы киллэрэн эрэбит. Аха, уонна чопчу бу нүөмэргэ бу баар буолуоҕа диэн быһа холоон билэбит. Ол иһин биһиги дьоҥҥо дьону кытта кэпсэтэрбитигэр, тарҕатарбытыгар да судургу буолла. Ото билигин бу ахсынньы 25 күнүгэр диэри уһурутуу хампаанньата бара турар. Биллэн турар, оттон эпидемиологическай туруктан көрөн, дьон дьаҥ-дьаһах ыарыы элбиириттэн, аҕыйыырыттан көрөн почта отделениеларыгар ылаллар. Бу биһиги партнердарбыт почта отделениеларыгар хас биирдии нэһилиэккэ ылаллар сурутууну. Оттон арай оскуола сабыллан, уһуйаан сабыллан, дьиэҕититтэн тахсаргытын хааччахтанын диэн дьаһал кэллэҕинэ, ыйаах таҕыстаҕына, подписка ру диэн почта саайтыгар иһин биир электроннай ньыманан сурутуу ыытыллар. Онон оттон ити биһиги сурутууга анаан сүрдээх элбэх конкурстары ыытабыт. Бу били чаастык ыытар буолабыт. Бу сурутуу хампаанньата хаҕаланнаҕына. Ол эрээри билигин сылы супту сурутууну, сылы эргиччи сурутууну ону киллэрэ сатыыбыт. Тоҕо этэргин бу холобур Сардаана суруппут сурунаалыгар Уйусхан ымсыырдаҕына ийэтигэр кэлэн эттэҕинэ ханнык баҕарар дьыл кэмигэр, ханнык баҕарар ыйга хурута хурутууну ыытар гына ити ону систиэмэҕэ киллэрэ сатыыбыт. Били судургутук эттэххэ, бу бүгүн баттахпын кырыттаран баран аныгыскы ыйга баттахпын кырыттарыахтаахпын диэн бүгүн быһаарыыны ылынар курдук Худургутук, хурутууга эмиэ оннук сыһыаннаһыыны үөскэтиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ, билигин биллэн турар, сорох нэһилиэктэргэ ити бу пандемия буолбутугар биһиги эмиэ үөрэх министерствотын кытта үлэлиир буоламмыт күчүмэҕэйдэр баалларын билэбит. Дьон холобур бу гаджетынан хааччыйыы испииһэгэр сылбырҕатык испиэһиги биэрбит, онтон социальнай паёктары түҥэтиигэ түргэнник испиэһиги оҥорор диэн эмиэ итинник баар. Ол кыһалҕалары биһи барытын өйдүүбүт. Ол гынан баран бу төрөөбүт тылынан хаҥарар оҕо олоҕу түргэнник өйдүүр буолар, олох кыһалҕаларын олох кыһалҕаларын уонна олох үтүөлэрин түргэнник анаарар буолар диэн этэллэрэ тикирдьик. Онуттан уйулҕа үөрэхтээхтэрэ бары да билэргит буолуо. Онон ону дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр дэлэйдик кэпсээн, дэлэйдик көрдөрөн, биһиэхэ күүс-көмө буолуоххут диэн мин эрэнэбин. Уонна бары уһуйааннарга, оскуолаларга, элбэх оҕолоох ыалларга меценаттар, кыахтаах урбаанньыттар көмөлөһөллөрүн биһи эмиэ хааччыйарга көмөлөһүөхпүт. Өскөтүн оннук ыаллар баар буоллахтарына биһиэхэ ыйан биэрдэххитинэ биһи мантан оннук үлэни тэрийиэхпитин сөп диэн бүгүн ити биир ураты санааны эһиэхэ тиэрдэбин. Онуттан эһиги үлэҕитигэр, хамнаскытыгар ситиһиини, айымньылаах үлэни, биллэн турар айымньылаах үлэни, ол айымньылаах үлэ тахсарыгар улахан эрэли, онуттан биһи оҕо эйгэтигэр үлэлиир дьоннор буоларбыт быһыытынан оҕо курдук эрэмньилээх уонна кэскиллээх уйулҕаны баҕарабын эһиэхэ. Оннук эрэ толкуйдуур, оннук эрэ санааны иитэр кыаххытын хаһан даҕаны ыһыктыман. Сардаана Төлөмнө мин бүттүм. Аха, сөп, махтал Ольга Ивановна. Аха, оттон билигин оттон эмиэ бэйэтин санаатын кылгастык бу биһиги сурунаалбыт главный редактора Татьяна Ильинична Жиркова этиэҕэ. Татьяна Ильинична, аха, дьэрэ. Үтүө күнүнэн. Ольга Николаевна дьэ астынан аҕай олороҕун баалаахчы. Маладьыас. Эт, аны буоллаҕына, аһаа, туох диэн эһиги Чуораанчык эйгэтин тэрийэҕит аһа. Ону билигин хас биирдии уһуйааҥҥа уонна оскуолаҕа Чуораанчык уһуйаана эбэтэр Чуораанчык оскуолата диэн школа Чуораанчыка диэн Чуораанчык оскуолата, Чуораанчык уһуйаана диэн эйгэлэри тэрийиэххитин наада буолар ээ. Ити туох баар материалгытын туттан, туһанан ээ. Уонна буоллаҕына иккиһинэн ол оскуолаҕыт Чуораанчык оскуолаҕыт эһиэнэ хайдах үлэлиэн баҕарарый? Бары тус-туһунан методическай үлэлэрдээххит, методика өттүтүгэр үлэлэрдээххит. Ол хайысхаларгытын сурунааллары кытта холбуу ситимнии тутан айымньылаахтык үлэлиэххитин наһаа баҕарабыт уонна биһиги эһиги баҕаҕытын толоробут. Сөп. Иккиһинэн буоллаҕына куттал буолбатах. Куттал буолбатах. Олоҕу-дьаһаҕы барытын көрө-билэ олороҕут. Онон өскөтүн оҕо ааҕыытын эһиги бэйэҕитинэн тэрийбэт буоллаххытына, оҕо ааҕар ахсаана аҕайыы турар түгэнигэр бу Чуораанчык уонна Колокольчик оҕо сурунаалларын дьылҕалара, дьылҕата эһиги илиигитигэр. Ким эрэ күлэ аҕай олорор дьиэ, ити күлүү буолбатах. Итини ылыныаххытын наада. Ити Ольга Ивановна билигин сөпкө эттэ дии, кэпсээн диэн. Аһа, хорсуннук кэпсээн. Аһа, кэпсиэххитин, тарҕатыаххытын наада уонна киһи илистэр сыаната буолбатах. Ээ, 5 мөһөөх 70, 5 мөһөөх 78 солкуобай, оттон киһи бу остуолун кинигэтэ буолуохтаах иитээччи эһэ. Туһанар дьоннор наһаа үчүгэйдик туһаналлар. Манна элбэх баҕайы киһи холбоспут бүгүн оттон үөрдүм, үөрдүбүт уонна ити маннык площадкалар баар буолуохтарын онон кытаатыҥ да декабрьга диэри подпискаҕытын өссө төгүл этэбин сурунааллар дьылҕалара эһиги илиигититтэн тутулуктаах. Эһиги хайдах дьаһанаргытыттан, эһиги сурутууну хайдах ыытаргытыттан лэбэй да лэбэй буолабыт дии, ардыгар суруттарыҥ даа диэн сор-муҥ курдук соһуллуо суохтаах бу сурунааллар. Үөрүүнэн кэлиэхтээхтэр һэп, ону хас биирдии педагог, уйулҕа үөрэхтээҕэ уонна төрөппүттэр бэйэҕит ис куккутугар бу сурунаалы ылан кэбиһиҥ, бу биһиэнэ диэҥҥит. Бу редакция да киэнэ буолбатах, ким да киэнэ буолбатах, эһиги бэйэҕит сурунаалларгыт. Эп, аны туран саха киһитэ барыта айар Чуораанчык группата бөлөҕө сарсыардаттан чугдаарыйан олорор, хоһоон бөҕөтө кэлэр, остуоруйа бөҕөтө кэлэр, ити куккутун, айар куккутун эмиэ сайыннара туруоххутун баҕарабыт. Аны төрдүһүнэн буоллаҕына, оҕолор бэйэлэрэ сурунаалларын кэпсиэхтэрин наада. Оҕолорго туттарыахха наада. Мин ити элбэх оскуолаҕа, уһуйааҥҥа сылдьан ардыгар көрөбүн ээ. Хап гыннаран бу мин подпискам диэн баран ылаҥҥыт кистээн кэбиһэҕит. Оҕо тутан-хабан, кырыйан, уруһуйдаан маны илдьиритиэхтээх, оччоҕуна сурунаал аатын биирдэ ылар. Илдьиритиэхтээх, туһаныахтаах оҕо бэйэтэ. Эп ол туһана олорорун, ол иэйиитин, эмоциятын, үөрүүтүн дуу, хомолтотун дуу эһи биһиэхэ тириэрдиэхтээххит. Эп ол буолар. Наһаа үчүгэйдик билин видеоҕа видеонан түһэрэн ыытыҥ, биһи инстаграммытыгар киллэриэхпит. Киһи киһиттэн көҕүйсэн сайдан барар дии. Киһи киһиттэн көҕүйсэн, үөрүүнү тардан, сонуну ылан тардан барар ол иһин оҕолору киллэриэххэйиҥ биһиги. Наар бэйэбит чоргуйа олорбокко, ардыгар, ардыгар диэн этэбин, оҕолорунан кэпсэтиннэриэххэ. Туттаран, хаптаран, кырыйтаран, уруһуйдатан, ону устан, уһулан, дьоҥҥо тарҕатан диэн уопута. Э, үксүгэр буолла наар үчүгэй чуораанчык үчүгэй колокольчик үчүгэй ини туһанныбыт маны туһанныбыт диэн оҕо хайдах ылынарый ааҕааччы хайдах ылынарый биһиэхэ ол наада Сөп. Уонна онтон айымньыларгытын ыытан иһин, түгэнинэн туһанан бу айар коллективка, чуораанчыкка, колокольчикка ис дууһаларыттан үлэлиир дьоннор бары айа тута сылдьаллар. Ити Сардаана Анатольевна олох сөпкө гынна. Художниктарын, ойуулуур-дьүһүннүүр биһиэнэ иллюстрированные, литературные, художественные детские журналы диэн ойуу-бичик ити кыргыттары иһиттигит дьэһиги дии бэйэлэрэ көрүүлээх, истиилээх, талааннаах дьоннор э. Онон бииргэ үлэлиэххэйиҥ уонна подпискаҕытын этиттэрбэккэ эрэ. Күн аайы биһиги этэр кыахпыт суох. Бу эһиги бэйэҕит сурунаалларгыт. Ол дьылҕата илиигитигэр бэйэҕитигэр баар. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Конечно, махтал. Билигин арый кылгас уонча мүнүүтэлээхпит. Бу Zoom туохпутунан площадкабытыгар бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр онон эмиэттэн үгэс курдук көҥүл микрофону биэрэбит. Ким санаатын үллэстиэн баҕарарый? Баҕар ким эрэ бу ааптардарга ыйытыылааҕа буолуо. Аһаа, чэрэ кэпс. Ити оннан кэбиһэммин ити эппэтэхпин. Биһи булаҕына бу билигин дьиэ кэргэн картатын оҥоро сылдьабыт. Сахалыы эмиэ. Уонна оҥкобутун эмиэ ыытыахпытын баҕарабыт. Онтон дьүлгүтүгэр диэн. Уонна оттон Айталина Артуровна диэн бу коллегабар эмиэ хайааммыт махталлаах буолуу дневнигин саҕалаабыт киһи. Оччотор эмиэ үчүгэй баҕайы буолуо этэ. Былааммыт. Үлэ бэрээдэгинэн былаанынан көрүөхпүт. Биһи махталлаах буолуу дневнигин диэҥҥэ биһиги итини мин биир бэйэм наһаа сэргээтим. Тоҕо диэтэххэ билигин биһиги олохпутугар махтаныы, үчүгэйи баҕарыы, ис-искиттэн баҕарыы диэн оттон хаамай наадалаах. Онуттан махтанар туохтан эмиэ хайдах эрэ тэйэр кутталбыт эмиэ кырдьык баар. Хадара олохпутугар баар дии. Үчүгэй баайтык үлэ бэрээдэгинэн биһиги быһаарсыахпыт. Ольга Николаевнаҕа биир боппуруос. Ольга Николаевна хараххар Ольга Спартаковна. Ольга Спартаковна диибин. Ааһа, бырастыы гыныҥ. Нар Николаевна диибин. Биһи билсибиппит ыраатта буоллаҕа дии. Ольга Спартаковна хас устуука хас экземпляр чуораанчыгы сурутуугар хараххын хараххар көрөн олороҕунуй улууска? Улууспутугар аҕыйах буолуо диибин һэп сэрэйэбин бэйэм. Атаак буоллаҕына биһи буоллаҕына бэйэм оттон бу дьоннорбор, бэйэм ити билэр дьоннорбор наар этэбин. Уонна бу уһуйаан оҕотугар оскуола алын кылаас оҕотугар чуораанчыга суох, хайда эрэ табыгаһа суох курдук саныыбын. Тоҕо диэтэр бу билигин тугунан хайаатахпына наһаа илдьиритэллэр. Просто кырыйаллар, кырааскалыыллар бэйэм оҕолорум. Уонна сахалыы буолан ылынымтыалаах, тиийимтиэлээх соҕус. Точнай сыыппаратын этэр кыах суох эбитэ буолла. Точнай сыыппараны харахха примерно көрүөххэ наада. Э, оччоҕуна эрэ киһи сыалын ситиһэр быһалаахчы. Визуально мэнээх ээ дьэ билбэппин дии олордоххо ол хаһан даҕаны сыал ситиһиллибэт быһалаах 300, 400 диэбит курдугу харахха көрөн баран нэһилиэктэринэн тыыран кэбиһиэххэ наада. Онно туох даҕаны уустуга суох. Хорошо? Мгм. Хорошо. Давай. Ирина Прокопьевна, Солнышко детсад Үөһээ Бүлүүттэн баргыт дии, миэхэ көстөҕүт холбонон олороҕут диэн. Ону бэҕэһээ ити Инстаграмҥа биһиги Колокольчик Инстаграмыгар эһиги Чуораанчык сонуннара Новости Колокольчика диэн саҥа рубрика, Инстаграм рубрика тахсыбытын бука бэлиэтии хайаан даҕаны көрбүт буолуохтааххыт. Ону бэҕэһээҥҥи сонуннарга Ирина Прокопьевна Адамова Солнышко детсад иитээччитэ бэйэтин группатыгар ити Чуораанчык сурунаал тохсус нүөмэригэр тахсыбыт мээчик мээчиктээх куоска диэн ити мастер-кылааһы биһиги худуоһунньукпут оҥорбут мастер-кылааһын үрдээх үчүгэйдик олох группатыгар дьарык ыыппыт этэ. Ол туһунан биһи бэҕэһээ инстаграммытыгар кэпсээбиппит. Уонна ити мастер-кылааһы Кэнчээри детсадка Раиса Анатольевна Попова эмиэ тэрийэн ыыппыт этэ. Ирина Прокопьевна баҕар биир эмит тылы этэрин дуу бааргыт да? Баарбын аһаа. Дэрэ, аһаа, кыра Бэҕэһээҕэ биһи мин бэйэтэ биһиги олох сурунаалы бэйэтин үөрэҕин программатыгар олох группатыгар үрдээх айымньылаахтык туһанар иитээччи Солнышко детсад Үөһээ Бүлүү дии. Былырыҥҥаттан детсадка иитээччинэн үлэлээн эрэбин. Үчүгэйдик дьиҥнээхтик иитээччи быһыытынан. Урут иннигэр усталаабытым даҕаны, детсадка хэбидисэйдээбитим даҕаны. Онтон дьэ бу былырыҥҥаттан иитээччи курдук үлэлээ сылдьабын. Уонна бу Чоранчы сурунаалы кытта дьэ ол онтон саҕаламмыт урук туттабын наар. Билигин бу ол мячтаах куоскабытын дьиэбэр аны кыра кыыспын кытта оҥоро олоробут. Кыра Тугун ордук эһи тугу тугун ордук сэргээтилэр оҕолор бу мээчиктээх куосканы үрдээх оттон ааҕааччыларбыт оттолоругар наһаа сэҥээриини ылла бу мастер-класс. Онтон бу били оҕолор бэйэлэрэ дьиэлэригэр эмиэ иитэр кыаллаахтар, игиннээхтэр буоллаҕа. Дьиэлэрин онтуктарынан хайааннар били детсадка сылдьаннар дьиэлэрин кытта сибээстииллэрэ дуу, хайдаҕа дуу. Наһаа маннык оҥоһуктары оҥоттордоххо сэргээн туран отой ис истэригэр киирэннэр күнү да быһа-быһа олорон оҥоруохтарын сөп бу курдук оҥоһуктары. Мам, получилось маленькое солнышко. А то ровно сөпкө эттиҥ дьиэти хас биирдии оҕо хамсыыр харамайдаах дьиэтээҕи доҕордоох ол иһин ону кытта ситимниир ити сразу уай дии түспүтэ буолуо. Аха. Да, аха. Оннуктар. Аха. Мин эмиэ Оннуктар дьиэбэр куоскалаахпын, мин куоскам эмиэ мээчигинэн оонньуур диэн уже бэйэлэрин опыттарын кэпсээн киирэн бараллар онно. Муну ким куоската хайдах өҥнөөҕүн, дьүһүннээҕин, Үчүгэйдэрин үчүгэйдэрин. аһыырын сиирин кытта кэпсээн киирэн бараллар. Үчүгэйдэрин үчүгэйдэрин. Тэнэн бу Солнышко детсадкаттан биһи эһитин бэҕэһээ бу күннэргэ наар кэпсэтэбит дии. Дорооболоһобут, кэпсэтэбит. Онуттан 21 сыллаахха оло бастакы аҥаарыгар хайаан даҕаны олох сурунаалбар суруйтарабын диэн, хотя бу Үөһээ Бүлүү иккис зонаҕа киирэр, онон биэс мөһөөх биэһин сэттэ буолбакка, сэттэ мөһөөх сүрбэ сэттэ соккуобай сыаната сүрбэҕэ соккуобай диэ. Аһаа, ону хайааттан төрөппүттэрбин кытта гыныам диэн бу детсадка эмэ сүрдээх иннэ улахан үлэ, хамсааһын тахсыа уонна подписканы биэриэхтэрэ диэммит биһи наһаа улахан эрэллээхпит. Оҕолор төрөппүттэрэ эмиэ бу астыналлар ахан оҕолорун үлэлэрин көрө-көрөнөр бэҕэһээ эмиэ тыый оҕолорбут манныгы оҥорбуттар өссө Рааҥҥа тахсыбыттар диэннэр бэҕэһээ киэһэ эмиэ дьэ тоҕуй-махтайы далбаатахан бөҕөлөр. Колокольчик, чуораанчык диэн Инстаграм страницабытыгар киирэҥҥит суруйтарын, бүгүҥҥү зум кыттыылаахтары баҕар эһи билбэккит буолуо иннинэ аҕыс тыһыынчаттан тахса биһиги сурутааччылаахтар сурутааччылаахпыт. Онон буланы бу сурунаал рубрикаларын ити билигин биһиги Инстаграм эмиэ страницаҕа ол киэбигэр сөп түбэһиннэрэммит иннэ мин учууталым, мой учитель, мин иитээччим, өссө инники өттүгэр оҕолор бэйэбит айабыт диэн оҕолор айымньыларын таһаарыахпыт, итинник гынаммыт дьэ развлекаловкалар бааллар уонна субуота аайы ити киэһээҥҥи өттүгэр оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут тыастарынан дьэ били Инстаграм сториска уоннуу сэттэлии боппуруостаах тыас таһаарыахпыт. Ону бу манна билигин биһиэхэ бу зууммутугар Наталья Аркадьевна Филатова холбоһон олорор. Кини түөрдүн бэһис нүөмэрдээх земляничка оҕо саадын Дьокуускай куорат иитээччитэ. Бу Наталья Аркадьевна уола Айастаан Филатов оҕото наһаа эһэргэх уол оҕолоох. Бу Айастаан биһиэхэ кроссвордист да быһыытынан, остуоруйаһыт да быһыытынан, өссө бу тахсан эбии өссө гонорарга сыаллаан-соруктаан эмиэ үлэлиир наһаа үчүгэй иннэ ааҕааччыбыт Айастааммытыгар. Ону бу туохха бу сторис ити Инстаграмҥа сториһынан тахсыахтаах дьэ тест боппуруостарын Айастаан билигин сорудах ылан айа хуруйа аҕай олорор. Онон буоллаана хайыыр бу субуотаҕа дьэ Айастаан оҥорбут тыаһын киирэҥҥит оҥороорун, ыйытыыларыгар эппиэттээрин. Бука Айастаан уустук оҕус боппуруостары толкуйдуу сылдьар буолуохтаах. Наталья Аркадьевна, баҕар аҕыйах тыл этэриҥ дуу? Аҕыйах мүнүүтэбит бириэмэбит баар. Здравствуйте, барыгытыгар. Аха. Бу бэҕэһээҥ били хорудахпытын тутан онну уже оҥорон хаҕалаатыбыт. Бэҕэһээ кээһэттин. Оны бүүн эмиэ иһитэр бүүн үөрэн сылдьар. Онтон кэлэн токуйдуохпут. Отон мин көмөлөһөбүн. Аны иккиэн оҥоро сылдьабыт. Пока бэҕэһээ икки боппуруоһу ады историятыттан иэн токуйдааппыт. Эбэ дуу бу Чуораанчык журнал историятыттан бэҕэһээ видео бээтин көрбүппүт Чуораанчык журнал туоҕун историятын кытта билсиспиппитиит. Онон манна бу Аһаа, холбоһон олорооччулар бүгүҥҥү Zoom кыттыылаахтарыттан субуотаҕа дьэ биһиги ол Инстаграм страницабыт сториһыгар дьэ Айастаан тыаһын сөпкө таайаргытыгар дьэ бэлэмнэниҥ кыра оҕостук эттэ дии Чуораанчык ыстадыттан баар буолуоҕа диэн. Сөп. Наталья Аркадьевна эһи бэйэҕит иитээччигит дии, земляничка детсадка үлэлиигит. Мин аһаа иитээччинэн үлэлиибин. Куораттааҕы земляничка 405 нүөмэрдээх детсадыгар. Отоно бу Чуораанчык журнал туох биһиги хаҥа дьылтан хоруттарабыт. Аны уолум эрэ туһаммат, бу үлэбэр эмиэ ынырык туһалаах. Үлэбэр олох илдьэ кэлэбин, оҕолор кытта эмиэ үлэлэһэбит. Отон Чуораанчык журнал наһаа туһалыыр. Хаҥа дьылтан хоруттарабыт уолбун кытта. Сурутуу хампаанньаттар эмиэ биһиги ыкса үлэлэһээри олоробут дии эһиги детсадкытын кытта. Ээ, сөп. Аха, сөп, сибээскэ эмиэ быһа тахсыахпыт. Сөп, Балар аҕыйах мүнүүтэбит хаалла. Өссө баҕар ким эрэ кэпсэтиигэ кыттыһыан, бэйэтин санаатын этиэн баҕарара буолуо микрофоҥҥа. Олох аан бастаан, аан бастаан холбоспут, аан бастаан истибит дьоннор бааргыт тур. Чуораанчыгы пока суруйтара илик. Кинилэр санааларын истиэххэ сөп этэ. Манна үксэ биһиги туохтарбыт дии үлэлэһэр иитээччилэрбит, ааҕааччыларбыт киирэн олороллор. Саҥа дьоннору аҕалтыаххытын наада сиэтэҥҥит. Олох саҥа Олох диэн Татьяналар наһаа элбэхтэр эбит, наушниктаах Татьяналар бааллар, ким эмит санаатын этиэн сөп эбит. Чэрэ Татьяна, Эбин да? этээҕин аһаа. Мин бу Тааттатааҕы служба уһуйааныгар иитэнэн үлэлиир Татьяна диэбин. Оннуттан бу бүгүн олус интириэһинэй конференция киирэммин истэммин үөрдүм уонна бу киниттээх кэмигэр тахсыбыт бу карталар дии санаат тоҕо диэтэр билигин дьон да буолар ситуация киһини маннык киһи санаатын көтөҕөр карточкаларга наадыйар кэмнэригэр онно сөпкө бэйэтин тахсыбыт эбит санаатым. Уонна оттон бу туһалаах буолуу дьоҥҥо туһанаҕы диэн бэйэм санаалаахпын. Оннуттан бу араас республика араас муннуктарыттан иитэллэр эмиэ хаалларын иһитиим туох Ото уопсайын бу журнал журналы эмиэ ман ити Инстаграм сиэри көрөбүн онно маннык этим киһи туһана күннээҕи олоҕор даҕаны туһанара элбэх ылабыт журналтан оннуттан Бу Ольгалаах Саргылаах Константиновнаҕа махтал уонна иккитин тимэ үлэлэрин маннарын иһиттибит. Ону эмиэ бу карталары эбии халҕаан атыннык аттынан хайаан эмиэ таһааттара диэн кэтэһэбит. Махтал. Өссө баҕар ким эрэ этиэн баҕарара буолуо. Тэмэбит. Этиэххэ иһин доо. Аһа, дьэ истэбит. Ханна детсады, яаккытын, суолгутун, аһа. Мэҥэ Хаҥалас Хаптаҕай Хомусчаан детсадтан иһиллэр да үчүгэйдик. Аһа, иһиллэр, иһиллэр, аһа. Бэйэм иитээччинэн үлэлиибин, эмиэ чуораанчыгы кыра оҕо курдук кэтэһэбин. Ол бараас интэриэһинэй, туох занятиеларга да туттабын, сарсыарда ити үчүгэй баа карточкалар бааллар дии, чэгиэн-чэбдик доруобуйа киэнэгин. Ону үлэбэр постоянно туттабын. Оҕолор эмиэ сэҥээрэллэр аҕай. Уонна ити утуйалларыгар игин кыра кэпсээннэри игин истэллэрин сөбүлүүллэр. Онуттан бу мин санаабар иитээччигэ олох этэргэ дылы көмөлөһөөччү диэбит курдук буолуон сөп эбит. Хас биирдии иитээччи маны туһаныан наада эбит дии санаатым. Дьэ бу бүгүҥҥү бу Zoom конференцияҕа ити сүүрбэттэн тахса киһи кытынна. Итини ааҕан көрдөххүнэ, холобура, бу 20 киһи бэйэҕит кэннигититтэн билигин тиийэҥҥин сарсыҥҥыттан, өйүҥҥүттэн биэстии даҕаны сурутууну аҕаллаххытына ити 100 экземпляр баар буолар. Подписка. Диэн эмиэ ааҕан көрүөххэ сөп. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кыттыбыт иитээччилэрбитигэр, ааҕааччыларбытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу манна үчүгэй баайы отзывтары суруйаллар, сүрдээх сэргэх, үчүгэй баҕайы кэпсэтии буолла диэн сорохтор хойутаан холбоммуттар, ону ссылката YouTube каналга баар буолуоҕа дуо дииллэр, YouTube каналга баар буолуоҕа, угуохпут. Биһигини социальнай сетьтэрбититтэн кэтээн көрүн, группаларга быраҕыахпыт. Уонуттан Чуораанчык, Колокольчик диэн биһиги улахан WhatsApp группалаахпыт. Ким онно киириэн баҕарар миэхэ сибээскэ тахсын. Онто бүгүҥҥү кыттааччыларбытыгар, иитээччилэрбитигэр биһиги хайаан даҕаны махтанан тураммыт анал бу кэпсэтиигэ кыттыбыккытын туоһулуур сертификаттары туттарабыт. Наһаа олох сиппилигин диэн буолбата, оҥоруохпут. Вручную аат-суол киллэриитигэр суруллутугар эмиэ бириэмэ барар. Онон кырата үс күн иһинэн понедельникка диэри туохтары биһиги үмүрүтэммит бу сертификаттары бүгүн кыттыбыккытын туоһулуур сертификаттары тутуоххут диэн эрэннэрэбит. Уоннаттан аныгыскы чэппиэргэ биһиги эмиэ бу Zoom түһүлгэҕэ көрсүөхпүт. Туох туһунан өссө кэпсэтиэххитин баҕараҕытый, тугун интэриэһиргиигитий, журнал үлэтинэн диэн бэйэҕит санааҕытын этин, биһиги контактарбыт барыта бааллар. Дорооболорун наһаа бэрт кэпсэтии буолла диэн Ньурба улууһуттан манна сүбэ сообщениелар эмиэ кэлэ тураллар. Киһиттэн отзывтары сэргээн ааҕар, эһигин тириһиргиир буоллаххытынаттан биһиги эмиэ үлэбит эһигин тириэскитигэр олоҕуран эмиэ ситиһиилээх буоларыгар тирэх буоллаххыт дии, сүрүн дьоннорбут диэн. Дьэ уоннаттан сыалгытын-соруккутун ситиһэргэ ситиһэргитигэр ситиһэргэ турунуҥ, үөрэххэ, билиигэ угуйар, ситиһиигэ сирдиир дьэ бу үтүө тылларынан кынаттанан айын, тутун, үлэлээн, Чуораанчыктыын бииргэ буолуоххайын диэн. Онуттан аныгыскы чэппиэргэ эмиэ бу түһүлгэҕэ көрсүөхпүт, ссылкалары ыытыахпыт. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Барыгытыгар.